Malawi Today. Munthu wina aliyense pa dziko lapansi amanyadira mpingo wace umene amapemphera, amanyadira mtundu wake, ndipo sapanga manyazi akafika olo pa gulu. Akafunsidwa kuti iwe ndiwe ndani, amazitchula mosaopa, mopanga mantha. Mwachitsanzo, ine ndine Bon Kalindo, the DC, president wa anthu osauka oyamba muno m'Malawi. Ine ndine wa CCAP, St Andrews CCAP Church ku Mulanje, pa golf club apo, kapenanso nthawi zina ndimakapemphera kwa Prophet Mbewe, Living Word Evangelistic Church. Inu nanga ndinu ndani? Muzakampeza munthu akulephera kulankhula zimenezo pagulu, muziwe kuti munthuyo ndi wa fake, munthuyo ndi wotumidwa. Zisiru zina motumidwa ndi zisiru zinzawo za MCP zulo zidali ndi press conference ku Lilongwe, atazunguzika, mitu yawo itaphwanyika, asakupuma bwino ndi mawu amene anachokera kwa Bishop Msusa wa ku Blantyre pamene ankalalika ku tchalichi kwake zokhuzana ndi Khrisimasi, komanso kulankhula mawu achilungamo osamuopa munthu, kunena pa chilungamo ngati munthu wopemphera, makamaka za lipoti lakuja kuchikangawa. Zimenezo Bishop Msusayo ankanena ku tchalichi, ndipo anthu ena amene amamudyera ndalama Chakwera, amene akumunamiza Chakwerayo, kumamuuza kuti bwana, zinthu zili bwino, anthu m'Malawi muno akukufunani, anasonkhanisana mwa emergency ndikukambirana, ndikutenga mahule, ndikutenga anthu ojiya, ndikutenga anthu onyazisa mipingo ya anzawo, kuvalavala majihabu, kuna kumakanena ngati ndiwo asilamu, kumakanena ngati ndiwo mabishopu ochokera mipingo yosiyanasiyana. Ena a iwowo wa Assemblies of God okuti anasiyaso, anachosedwa mipingo chifukwa chopereka mimba, ndikutengana ulendo ku Lilongwe kumakapangisa press conference ati yolimbana ni munthu wa Mulungu amene walankhula chilungamo, kumuzuzula Bishop Msusa. Ndi uchisiru weniweni, uchisiru. Ndipo ku Malawi kunoko ndikophweka kwa basi. Amalawi tafasamo m'Malawi muno. Anthu ena amati akakhala amaliona ngati dziko lindi lawo ndipo akhoza kupanga china chilichonse. Ndikupusa kwenikweni. Ndipo Amalawi ndife anthu opepera koopsa, amene ena mwa ife chifukwa cha njala timagwirisidwa ntchito ndi andale. Ndi chifukwa chake dzulo lija anthu ena aonesa uchisiru wawo. Ndipo tithokoze kwambiri atolankhani, makamaka iwe mtolankhani wa ku Zodiak. Mwana iwe, ukanakhala pafupi lero ndikanakufupa. Ndiwe Journalist of the Year 2024. Wafusa mafunso kwa nkhandwe, kufusa mafunso kwa agalu ajawo, alephera kuwayankha mafunsowo. Ndafuna ndikuwuzeni, kwa inu amene simmamuziwa Muroma kapena Mkatolika, Mkatolika ndi woopsa kwambiri. Akagwira korona ache, makamaka mu pemphero la novena, akafuna kulisinja pemphero, boma limalakatika. Ndipo kwa inu amene mwamunamiza Chakwera kuti muzilimbana ndi mpingo wa Akatolika, you are going to regret. Unfortunately, kuli anthu ena amene amafuna kumakamunamiza president-yo. Ndipo ngati kuli president wophwekesesa muno m'Malawi, ndiye ndi President Chakwera. Sindikuziwa kuti uzimu wache uli pati, kodi kupemphera kwachepo kuli pati, chifukwa zonsezi zikuonekazi, these are the signs, the early signs yooneka kunena kuti zinthu sizili bwino muno m'Malawi, koma iyeyo akukakamirabe. Izi zikuchitika, zikumatukwanidwa ndi ana ndi ana, ndi chizindikiro monga mmene zinalili nthawi ija ana a Israeli ali ku Igupti kwa Farao. Farao anakumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, koma iyeyo samamva. Zotsatira zake anthu anafera m'madzi onse, kusafuna kumva. Choncho anthu amene ajawo azulo aja, abale anga nonse kumene muliko, muziwe kuti amene aja sanachoke ku mpingo wa Chisilamu. Anthu silamu amene timamuziwa ife, nsilamu ndi wa discipline, ndipo silamu samapanga za uchisiru. Muzakampeza munthu otero, si genuine nsilamu ameneyo, ndi wa fake ameneyo, akungofuna ndalama. Onse aja anavala makolala aja kuteko, amene aja atenga matemberero awo. Ena aja nkhope zawo timaziziwa, ndi anthu a MCP ojiya. Ndipo tithokoze social media, yachita exposing azimayi ena. Enawo ndi oyendayenda usiku, koma nkhani ndiyonena kuti alandira ndalama, ndipo ndalama zonse atalandira apondanako. Poyambapo ananamizana kuti apasa ma 3.5 miliyoni. Atakafika kumene kujako anayisintha giya ameneyo, ndi wadowado kuyisintha giya ndikuwapasa ma 500,000, ndikunena kuti enawo tikupasani mukasiriza press conference. Ndi mmene tizimakhalira tuza aja amachedwa manjanjawidi, madobadoba, anthu ongofuna ndalama, kupanga zinthu amapangira ndalama, kufuna kuwapusisa Amalawi. Ndiye atatha press conference ija, ziwani kuti kunali ndewu yoopsa. Anthu ena achoka atataya ndalama, kunyanyala chifukwa apondanako. Koma ambiri ana aja amene muwaona aja ndi ana amu mpingo mwathu muja, muka Assemblies of God. Wina uja anapitaponso ku Botswana kukaphunzira za ubusa, kenako anamuchosako ku sukuluko chifukwa anaperekako mimba. Chonchi kuliso mwana ku Botswanako. Musanamizidwe Amalawi, anthu amene ajawo si opemphera. Anthu amene ajawo ni manjanjawidi, madobadoba amene anatumizidwa ndi boma kuzera ku boma limene lila Chakwera, kufuna kumuyankha ati mbusa, kumuyankha Bishop Msusa. Zimene mukazisatira mu history, sizinayambe zachitikapo kunena kuti munthu akakhale mutchalichi mwache kumakalalika, ndiye wina ache akapangise pakana press conference ndikumakayankha ulaliki. Mungoziwa kunena kuti kutha kwa boma ndi kumeneko. Boma likamatha silimabisika, kumachitika zinthu zambiri. Boma limene lili stranded, limene lapanika ndi chiseko, limene lasowa zochita, amagula ndi zisilu zomwe. Ndi aja muwaona oyimba osiyanasiyana akupita kuboma konko, ndi apaja muwaona andale osowa zochita akupita kumeneko. Chonchonso aja mwaona zulo akupangisa press conference ku Golden Peacock, amene aja si anthu opemphera. Ndi chifukwa chake mtolankhani uja atafunsa kuti mwachokera kuti, mipingo yanu ndi iti, alephera kuyankha, kumayankha zinthu zoduka. Anthu aja ndi ojiya. Mzimayi uja anachena ngati ndi wachisilamu uja, amene uja amagulisa mpunga munchesimu. Kodi tiziko ilitu, tikamanena kuti ziko ili likulamulidwa ndi mamafiya ndipo ndalama zaphweka, Amalawi mukhulupirire zimenezi? Iniyo munayamba mwamvapo kuti kunena kuti abusa akuti atalalika, ndiye basi boma lakayankha pakana lapanga press conference? Munayamba mwamvapo kuti? Charakwe chipi chiseko chakupana ise. Ukanakhala wina wanzeru ukanangochita resign. Mukanakhala ena anzeru mukanachita give up. Olo munkhonya mmene olo Mike Tyson akaumbuzidwa pamphuno, akaona kuti chibakira ichichi, olo mwana uja Chilemba akaumbuzidwa amachita surrender, amataya tawero mkati muja. This is the right hour imene inu mukanatayira tawero kuwaonesa Amalawi kuti zinthu zakuvutani. Taona ni ndi mmene Mulungu wakupolamirirani. Kunja kuno kuli njala yoopsa imene sinachitikepo, ndipo the suffering that is in Malawi sizinayambe zachitikapo, ndipo zikuposera pa 1949 kwa akuluakulu amene anabadwa kalewo. Palibe chimene chikuyenda. A pension ndi aja akunamizidwa, ndipo boma sinambe ndalionapo boma langatili kumaanamiza anthu ache, kuwayikira ndalama kuboma, anthu ndikuona pa foni, kuchita check ku banki kuona kuti ndalama zalowa, after some minutes ndalama za Ndikuzichosako boma la Chakwera limene ngakhale fetereza mulibe, mafuta amagalimoto mulibe. Zikakhala zizindikiro za anamondwe, ndiye ndi zimene zikuonekazi, kusonyeza kuti Mulungu sakukondwera ndi ulamuliro wanu. Koma alipo ena omuzungulira Chakwera amene akumamunamiza kuti kumeja ndi script ya sewero limene lalembedwa ku MCP. Awose aja amapanga drama monga mmene tinapangira ife nthawi ija ya Cyclone Freddy ndi a Michael Usi, tikufuna ndalama zokuti tiyathandizire anthu. Kutereko zimene zija nchimodzimodzi zati kuferanji zapangika zulo pa Golden Peacock. Munthu kukalalika kuchali chikwache kulimbika fedro, anthu ena ndikukayankha, wina waboma ndikumakayankha ulaliki. Mungoziwa kunena kuti nthawi yokutha yasala pang'ono, enawo ayenda posachedwa pompano avula na munthu. Ngati ukufuna kuti zako zikuyendere bwino, osazapanga mistake yoyambana ndi Mkatolika. Mkatolika akagwira novena, olo Msilamu amene akagwira ujeni yake ijayo cha Chisilamu ja, ndikupemphera, ndikupanga lubani yache, ndikukutemberera iweyo, uziwe kuti wapita. Anthu anzeru samalimbana ndi anthu opemphera. Munthu wanzeru sumayankha ulaliki. Inuyo mukanakhala anzeru, mukanatenga ndalama ndikupereka kwa zisilu zinzanu zopempheranso, ndiye zikapangise maulaliki m'matchalichi mwawo. Koma iyi mwayiyamba iyi, iyi yolimbana ndi Akatolikayi, musanza nayo. Mukanakhala madolo enieni, nkhani zinatuluka last week yonena kuti boma la Malawi lalandidwa nyanja. Mukanakhala madolo, mukanapanga press conference yowapasa zisilu zinzanuzo ndalama zokuti anene ajiye ya nyanja. Koma iyo jiya ya Yesuyi, yojiya ya Mulunguyi, yojiya yolimbana ndi mpingo wa Akatolika, that is why Pastor T Y Nyerenda anatuluka mu commission of inquiry. Anaona kuti zinza uchisiru. Akanayalusa mpingo wa Seventh Day, Seventh Day kumene takulira ife, kumene kuli mingoli yabwino, mukanamuyalusa T Y Nyerenda amene akanaononga legacy yache, mbusa woziwa kulalika bwino. Tikuthokozeni tu a T Y Nyerendatu, mwasungatu mpingotu, mwampangisatu manyazi Satana. Ayi, ayi, mukanazuzimusatu ngati achina Mfune, achina Biziweki, achina ndani, mukanatu tumusa, mukanakhumudwisatu, mukanakhumudwisa ma followers anu aku UK itu, mukanawakhumudwisa dziko lonse lapansi. Anthu akanakhumudwa ndi inu a T Y Nyerenda. Koma tikuthokozeni kuti munaganiza mwansanga ndikuchokako. Ku Malawi ndikophweka, ndalama zaphweka. Olo mutangoti ena ache mungopangana lero kunena kuti tamuyimbireni Wado Wado, kapena iyayi, apepe kale, tamuyimbireni Kanda Bongomani, atipase ndalama, tingoyenda mulilongo mutitanyamula mafulagi, mulandiratu ndalama. Ndalama zapwe. Koma akuluakulu, Bishop Msusa, Bishop Msusa, malangizo anga kwa inu a Msusa, chonde chonde mwauzeni ma followers anu musamalandire alendo osaziwika bwino, chifukwa boma lipafika iwopa, they are ready to kill. Choncho uja mwambo umaupanga nthawi zina olandira alendo kuti akalape kuchipinda akhristu uja muyimise kaye, kapena muzimuchita scrutinize munthuyo, chifukwa anthu awa akonza mapulani onyasa kwambiri ofuna kulimba nawonso ndi Akatolika ngati nthawi ija anapha ija. Ngati kuli mpucheni chipani chimene sichimva malangizo, chipani chimene sichizasintha. Ife tinkaona ngati nthawi ya Chilimayi, mmene Chilima wachipangira kampeni, chipani chichizasintha. Koma wamwazi ndi wamwazi, okhesa mwazi azakhesabe mwazi basi. Ndi mpingo wosamva, afiti, asataniki kaye kaye. Pano ndiye ndi Pali mpingo umenewu, eyi, ukungozola magazi basi. Paliyopo ali ni misuko misuko kuzipinda kwawo, angosamba mankhwala basi, kupeperera ziko, kukonzakonza zifunga, kukonza zinthu zokuti Amalawi azingozunzika. Akupano pali pa pulogalamu yokonza mpunga, yochita create chimanga, azizachiyalandirisa chimangacho, anthu azizafaso nacho, azizadwala nacho. Ndi mmene zililitu. Chonde ndikupempheni Akatolika konse kumene muli, mulimbikiseni Bishop Msusa. Ndipo ngati ili pulogalamu yomangidwa amene yotu, pamene muzammanga, inenso zandithandizeni ndi kaunyolo kanga, inenso ndili ready. Koma zonena kuti muziopseza anthu muno Malawi, imene ndi yosagwira. Ndipo ngati muti mummange Msusayo, ndetu mutimanga ambiritu, chifukwa ifetu ndiye nafe ambiri fe mukunyasidwa nafetu, mukutinyasa tikamamva mayina anu, afiti inu. Chonde, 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 Akatolika, osalola mphaso ina iliyonse yochokera kuboma, olo ku chipani cha MCP, olo kwa munthu osamuziwa. Paja mmaziwa Akatolika, pali kapulogalamu kanu mmalandira alendo ku nyumba ya mfumu. Chonde musalole zimenezozo, akukonzerani kabomba kanu. Anthu awa ndi oyipa. The DC, mwana wa chabe kwambiri, wochokera Mwanjeza kunthochi, the Box 76, Mulanje, as Southern Africa.